Tulai tah hi World Cup, Qatar World Cup um lai tah ahin. Ave jong um diu ahin, ken jong kave jin. Ahile hiche World Cup um ding hi mun, masanga chun um khalou ahin Qatar a hiche um hi. 2018 a World Cup um jou, Moscow World Cup um jou a chu, abana hi Qatar ding chu ana hi ahin. Hiche a pat na chu amaho hi preparation ana bol uva Qatar hi gam neocha khat ahin. Avai lang khat a pat na avai lang khat chan hi 2 hours journey bou hi kiti chu. Ana neo dan dan chu. Eiho Manipur sanga neo dan ahin. Ahile vang country khat ahin. Ahile hiche a chu atamjo hop li a hop thum hi tuijin, tui um kit, hop khat bouseh chu leiset toh kimat ahin na. Chujeh a chu ipi ham tui pang ho atamin agam neo ahi jeh chun World Cup umna dinga stadium sah ding chu amaho jong aboi aboi dan u ahin na. Ahivangin kichepna thei dingin stadium gate asa uvin. Hiche ho chu khatvei kaven ahile hoi thei lheh jengin. Ahile hiche chu hoitah prepare abol le mi ijat ham khat jong thina toh, mi ijat khat hi asang asang hi mi hi agoi uva, sum jong hi tamtah luna asah u ahin. Ahile hiche ho jouse chu ahin sah, ahin sah uva, ana kigong, ana kigong uva, akigon chai u. World Cup umna ding phat, angaina tah chu June lha la um ji ahin, Qatar gam chu asat jeh a chu phalbi lang hi ana naisah uva, tulha a hi ana gon u ahin. Ana gon nau chu le November 20 ni a kipan dinga ana gon u toh kilhon chun, ima jouse ready ahi phat in, World Cup chu November 20th, 2022 ni chun, Sunday ni chun akipan tan ahi na. Hiche tobang a chun, Christmas iti teng ahile, Pathen in Jesu Christa ahin solna pa hi photlot changa ahin mohsol ahipon, chutah le mihem te ho kiging kha kha uvin ti ta, akigin lou kah uva phulot halot na ahin sol jong hilou e. Pathen in agontoh soh keiya, phat jouse chu le thil jouse agontoh phat na ahin sol ahi tai. Ineo lai uvin, Pathen thusei ji hon nasei u khat toh tulai isei u akitoh lou khat in sei lang. Ineo lai u chun Jesu Christa hi ahung pen ding hi, ahung pen masang hin kum 400 sung hi phat athip tan ahile, Pathen in koimacha akihoupi talou jeh chun, itia hung ding mi akihe tapouvin. Akihet lou laitah u chun, koimachan Jesu Christa hung ding het lou laitah u chun, akigin lou laitah u chun Pathen in chapa ahin sol e tia ana kisei ji e, ijat kha diu katahsan e. Ahinla Bible phatah a isim ahile opposite ahi kit tan ahi. Pathen in mi kigin lou laitah ahilou ahile, photlot changa accidental thil a Jesu Christa hi ahin sol pa hoilouvin, ima jouse hoitah a agontoh, agontoh soh keiya, tuvang hin ima jouse hi alhing kei tai. Tua Qatar a World Cup ding akigon tabanga, isei tabanga chu. Akigontoh soh kei phat na chu, tuhin aphatai ta Jesu Christa ahin sol ahi bouve ti hi tunia ina sei ding ahi. Hijeh chun Bible chang sim diu chu Galatia bung 4 chang 4 na hi ahi. Galatia bung 4 chang 4 na hin English a hin sim masang kate. English a chu hitin aseijin. But when the fullness of the time was come, God sent forth his Son, made of a woman, made under the law. Chang 5 na chu chun akijom in, chang 5 na chun, to redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons, ati na ahi. Ahile, eipao a chun, ivet na hile, chang 4 le chang 5 na hi English a tah chun akile bul jep in. Hijeh a chu achang teni chu ani nia kahin sim doh ahin, English a isim bana chun eipao vin jong hin sim u te. Galatia bung 4 chang 4 le chang 5 na chu hitin akimu na. Ahivangin phat alhin tan, dan thunoija um ho lhatdoh ding le eiho chapa lam thu ihi theina dingun, numei sunga soh, dan thunoiya penga chapa chu Pathen in ahin sol tan ahi. Hilai tah a iladoh nom u chu ahivangin phat alhin tan Pathen in achapa ahin sol e. English a chun, but when the fullness of the time was come, God sent his Son. Hiche lai chu ahi tunia ina ladoh ding u chu. Pathen in achapa ahin solna hi mi jouse kigin lou pet ahipon, ima jouse agontoh soh kei phat na bou ahin sol ahi ti hi tunia ina sei ding u ahi. Hiche ina seina dinga chun, Galatia lekhathot hi amasa jong chun isei tauvin, tunia ihet be kit theina ding chun themkhat gasei be kit leu hen. Chang 1, chang 2, chang 3 na chu vet nai le, preparation for sonship iti uve. Chapa hina dinga kigonna ahi tin. Hilai Bible chang a chun, gou lo ding kati chu, chapang ahi laisin, insunga soh ho toh akikhen aumpoi. Ama chu ima jouse chunga aneipa hijongle, soh ho toh akikhen aumpon. Ama achunga mi ho, achinghoi le akaihoi ho noija uma, ong thol louna hi ahi. Chang 3 na, hitobang chun eiho jong, hiche vannoi leiset, lekha jembul noija i um lai chan seuva chu, ong thol lou ihiuve, ati ahi. Chuchu amasa phat in seichai tauvin. Hiche seichai phat na chun, ahivangin, anti ta chu chang 4 na chun a. Ahivangin phat alhin tah in Pathen in, achapa chu, dan thunoiya um ho lhatdoh ding le, eiho chapa lamcha ahi theina diuvin, numei sungsoh dan thunoiya konin ahin sol e, ati ahi. Ahile hichea Pathen in achapa ahin solna hi accidental thil ahipon, koima kigin lou pet ahol jong ahipoi ti hi, kicheh tah a ihet theina ding aban man chai in asei ding u ahi. Hichea ihet be ding u khat chu, Pakai Jesu Christa ahung pen masanga pat a kum 400 ana chesa sunga hi Pathen in leiset mihemte ho hi koimacha ana kihoupi talou chu ahi nai. Malaki a pat a Matthew kikah sung hi kum 400 sung alhun in, hiche kum 400 sung chu silent years akitin. Sa ipi jeh a silent years kiti ham iti ahile, Pathen in themgao ho khatcha akihoupi talou jeh a chu, themgao ho khatcha koma Jesu Christa hung ding thu hihen lang, chutah le, nampi ho ding thu hita hen lang, Israel te thu ho ding jongle, koimacha hi communicate abol lou jeh a chu, Bible them hon silent years ana tiu ahi. Ahile hiche Pathen chu a silent a aum jeh a chu, mi jat nam khat chun, Pathen chun mi ho kigin lou laitah a chapa ahin sol e tia aseidoh uve. Ahinla Pathen hichea silent a aum sunga chu mi ho akihoupi lou thu ahin, na phatah a toh a, vannoi mi ho joh hi phatah a agontoh ahi ti hi ihet diu kanom in ahi. Ahile hiche silent period sunga chu Gentile te phat kiti, times of Gentile kiti kipan ahin. Babylon soh a Israel te ahung uva pat a chu times of Gentile ana kipan ahin. Babylon lenggam ahin, abana Medo Persia ahin, akichai tan. Chutah le, BC 333 ti chu 333 a pat chun, Greek lenggam ahung um den, Alexander the Great phat lai in. Aban ama jou chun alenggam li in akihom in, koimacha chu alen chom jong um deh lou, a general ho, mi li ho chun, sahlang toh, lhanglam toh, east toh, west langa commander ho chun, amaho chu alamkai a pang jeng uva, hitia chu Roman lenggam ahung kitundoh kit masang sea chu, hitia chu lenggam chu ana um ahi. Ahile hiche ho phat ahi dia, Greece lenggam le Rome lenggam sung kah a hi Pathen in, Jesu Christa hungna dinga vannoi mite ho ana gontohna ho hi aban ban chai in avet ding u ahi. Hichea hin hiti hin kajih in, Solchah Paul in Galatia houbung mite koma Jesu Christa a huhhing chang nahiuve ti ana hilchetna a chun, Gentile te phat sunga Pathen in Jesu Christa a huhhingna dinga vannoi kivaipohna agontoh dan ana seije. Vannoi pumpi Jesu Christa hungna dinga akigontoh dan ho chu ana veu hite. English a sei le chun, "God prepared the whole world for the coming of Jesus Christ," atin. Hichea amasapen a Pathen in agontohna hin, Greek ti chu Greece te lenggam a kona ana gontoh u chu ipi ham tile chun, pao le culture hi ana semtoh ahin. Mihem a dinga apoimo tah chu ipi pao kitho ham, chutah le ipi culture a kichon ham ti apoimo ahin. Tulai ja vannoi a dinga, vannoi a common language a kihe English ahin. English hena hile any country a kisurvive thei chu na pa mi toh kihouna chu apoimo dan chu kati e. Chukit le pao hiche cheh jongle eima pao ngel a ihung kihou uva ahile thugil ahilou va ahile chun, thupoimo kisei hi gil dehset hi chu. Tona tabang kasei jin, nungah gollhang kingai thu a isei jongle, kilungsetna thu jong English a isei sanga, eipao ngel a na, isei le agil e kati e na. Romantic term in ga kisei le, kilungsetna jong hi eipao ngel a ilel le ti dan chu na. Lungsetna thim thu chu eipao ngel a ilel le agil e kiti le didi chu tahbeh a chu na. English hi na mi khat, "Oh, I love you so much. I love you from the bottom of my heart," iti vang a chu gil behseh lou ji chu. Hiche tah chu kikhen pha lou jeh a chu na. As kahin ngaidan o, ka imut thei lou tia ahile chun gil jo chu kati na. Hilou ham. Hiche jeh a chu pao jong hin apoimo chu mi khat chun i pao ahin tho ahile i kah le kitoh hih jongle kimo lungset gu jiu na. Kum khat in kol ho khat hi ahung in mi in khat a ka umna hin. Ahile kahung kihou uva ahile Mizo pao phatah a ahin tho chu kimo lungset ji ngai na. Hoiya na kihet ham Mizo pao kati le. Mizoram a kana um ahin atin. Chuphat na chu asei ho chu kimo tahsan got ta chu. Ama chu phen khat hung joh hi chu insurance khat na. Hitabang chu pao hi apoimo dan chu kati na. Abana culture hi kit chu chondan jong hi chondan hi mi toh kitoh lou ahile kihetto thei lou chu. Khatna dinga chu thil khat chu thi ma um ma um. Ahivang khatna dinga chu imacha jong hilou mai thei chu. Thu khat kajah kha kasei le America hin mi, eiho, mi ho, ache ho khat thusim khat ahin. Ahile America ho khat akivoppi pa hi alunghang behseh a ama jong chun. Eiho pao a, na in gap na chapa gap na don thi kiti ho hi English a ledoh a na. English a ledoh a, aloipa chu atamset le, khatpa alunghang hih e ti chu, anui ajai ti chu. Eiho kong khan, ei loi khan hi, ti chun eiho man lang hile, inkhoa jong kisumil talou mai ti chu na. Ahivang ama chu, lung jong lung anui ajai ti chu. Ipi ham tile, i culture lou kitoh lou jeh a chu, eiho, i culture le, i pao le, i culture la hiche thuchang kisei chu, ipi ham, imu da ta thidoh lingin kiti ho bou kisei jeh a chu, min asei le kingai ma hi chu. Ahivang ama dinga chu, na in gap na chapa kiti chu, iti kile ro da na, no father, no son ti jing chu na. Na in gap na chapa gap kiti chu na, hiche chu iti kilunghan de ong na. Hilou ong na. Chijeh chu lunghan ji umlou mo anui ati, anuisat e ati chu. Chijeh chu pao le culture hin thil apoi asem poimo dan hi na. Chijeh chu Alexander phat laiya hi Greek lenggam hin hiche ham le pao culture la hi vannoi pumpi hi ana jo in. Hiche jo dan chu nasei leu hen. Alexander hi matah a thi vang chun vannoi pumpi hita chun ajo in. Gam thum hi hung kiloikhom, gam thum ti chu, Greek pao tho le Roman ti ho hiche mi ho toh, chutah le solam mi ho hi ahung kigom khom uvin ahile, ipi ti tam tin nave leu hen. Greek mite chun chihna philosophy ahilou ahile, khut themna ti ho, chutah le lekha themna hi akhohsah u. Solchah Paul jong Greece gam a martial a thu asei a chu, resurrection thu asei a le, kata hiche pa thusei hi, kajah kha lou khat, sei, ijah kha lou khat sei bou ve, ngai kit ta diu hite ti chu na, lunghang lou piu chu. Greek ho chu mi thil thah thah akhohsah jiu va chu. Aman chu akhohsah u. Rome te hin ahile military lang, sepai, Rome mi dinga chu sepai apon tilou chu, alen umlou chu amaho dinga chu na. Pasal khat ina chu sepai pon ding. Chutah le i gam a dinga Rome the Eternal atiu chu na. Ama dinga chu natoh ding. Ti chu thupi pen a gel u chu. Ahile military langa ahat uvin Rome te chu. Vannoi ijat ham khat jong hi administration anei uvin. Chutah le solam gam mi ho chun ipi het kit tam tile chun, religion lang na, spiritual lang, chutah le houthu lang hi akhohsah uva, hou ho ijat ham khat hi apolut khum uva, hichang thum chu hung kigom uve ati chu na. Hiche ho jouse chu ahung kigom khom phat un, vannoi hin ipi angaichat ham ti ahin hedoh tauve. Hijeh chun, huhhingna hi apoimo pen ahi ti angaichat jeh u chun, ahin hetdoh ta jeh u chun, huhhingna thu chu ahin samphong tauvin ahi. Na, hichu Pathen in agon khat ahi chu. Huhhingpu le hung pen dinga ana Pathen in ana gontoh khat chu ahi. Aban kit na Greek pao hi lingua franca akiti chu, common language tina ahin. Ana thouvin, mi jouse Greek pao vin apauvin, chutah le Greek mi hilou ho, Greek chona chona, chutah le Greek pao tho ho chu Hellenist akitin. Hiche mi tamtah chu Greek chona hung chon, mi tamtah chu Greek pao hung pao, hiche khang chu, it's a period of Hellenization akitin na. Hellenist ahilou le Hellenization ahi. Chutah le hiche phat chun ipi hung soh kit tam itile chun, Juda mite ho gamtina kithe cheh ho le mun chom chom a ho jong chun, apao u chu Greek nganchang ahin tho phat u chun, amaho ding hin a Hebrew Bible u, Old Testament itiu hi, amaho jong asim thei tapouvin, tamtah chu, hiche jeh chun Hebrew pao va kijih Bible chu Greek pao va ledoh ding hung poimo kit tan ahi. Hijeh chun, hiche ledohna chu hung kigong kit in, Africa gam Alexandria kiti a khun, library asem uva, hiche muna chu scholar mi 70 ahin lhendoh uva, 70 people in seven room, na, in 70 days, ti ding ahi lou le, ipi ham, hitia chu ahin le u ahin na. Hiche chu ahin ledoh u chu Latin pao aputsah uvin Septuagint akitin na. Hiche chu it is Greek translation of Hebrew Bible ahin na. Hiche chu ahin bol tauvin ahile, mi jouse chun Old Testament chu ahin sim thei kit tauve. Aban kit na chun, Jesu Christa ahung pen in, seijuite ho phat na hin jong, mi jousen Greek pao atho tan, mi jousen Greek pao thu kisei jah phat chun, seijuite dinga jong chu, thuseina chu Greek pao aman ahile, mi jousen ahet thei na. Hiche hi Pathen in, achapa Jesu Christa hung na ana gontoh e, pao le ham a, chon le khan a jong ana gontoh na ahin. Hijeh chun New Testament jih hon jong Greek pao a ana jih u ahi. Hiche hi Bible kisimna hi, Hebrai pao le Greek pao toh kisim tha ahin. Ajeh chu original a kijihna pao hettheina dinga. Ajouva, kahin sei, Genesis bung 1na jong chu Hebrew pao ana kihe hile, kihedoh lou ding tai na. Chujeh chu ipi jeh a original language ho poimo ham itile, original ana kijihna ho chu, akisim phat le, Bible ana kijih dan ho toh phatah a ana kihethei jeh a poimo na jong ahitan. Hiche jeh a chu New Testament a Greek hi ahung thupi tai. Hiche chu Pathen in Alexander a kona Greece lenggam a kona ana gontoh ahi. Chujeh a chu phat alhin tan kiti chu hiche jong hi khat ahi ti ahi. Anina dinga chun nampi ho ana gontohna anina chun Roman te a kona ana bolna hin ana ve kit le. Rome te hi Greek lenggam kichai chun ahung doh kit tauvin, Rome lenggam ahung kipan kit tan ahi. Rome lenggam ahung kipat chun amaho hin transportation, communication line ho transportation akhohsah uvin. Hijeh chun, amaho phat lai chun, hi thil ijat khat ahin bol u chu ipi ham itile chun world centralization atiuvin. Vannoi bulpi hi khombul khat a din ding, central a pat a control ding ti ahung hi phat chun, amaho ipi ipi ahin bol uvam na ve leu hen. Emperor anei uvin, chuchu Caesar atiuvin. Eipao a Kaisar iti jiuvin. Caesar chu emperor ahin, ama chu agamsung lengpa dan a ana gel uva, mihon ana hou u ahi na. Chukit le, vannoi pumpi ama ana pohna chu vannoi pumpi a vaihom ahi tah jeh chun, aman vai ahom a, ama thupeh bou a mi chon ahi. Aman asei sei bou chu min abol a, midang in administration chu amanei thei lou ahi. Chutah le, aman thu apeh ho chu, kipana thupha dan a ana gel uva na, eihon good news iti uva, Pathen thu ikilah tabang ahi. Caesar in thu apeh chu good news dan a ana gel u ahi. Chukit nale chun lekhabu anei ho, aman lekhabu ajih ho, thu asut ho chu, holy book, eihon Bible inei tabang a ana nei jeng u ahi. Tulai a atepi thei dinga akinai pen chu, North Korea te tabang ding dan ahi. North Korea jong chu lekha isim le, Kim Jong Un te family thu isim a ahile kichai jing khat ahi na. Adang um thei lou ahi tiu chu na. Ahile Emperor khanglai jong chu, ama lekhabu ho chu lekhabu theng hi jeng, chuchu apoi a poimo ahin. Chukit le ama ache le avale na alhun lhun na ho chu Pathen hung lhung dan a gel u chu na. Mi aga visit kha jongle Pathen in mihem a visit tabanga thupi tah a gel jeng u ahi. Chutah le aman thu apeh ho chu koiman anel lou jeh chun ama hin, Emperor chu aban ban a um ahin. Hiche Jesu Christa pen laitah a Caesar Augustus kiti pa chu Emperor ahin. Aman vannoi mite ho hi min sut dingin thu ahin pen ahile, Luke bung 2na a kimu dungjuiyin Joseph le Mary jong hiche thupeh jui chun ama ahung kondoh na hon David sun le phung ahi hon jeh chun David khopi Bethlehem a chun amin hung sun ahi. Hiche laitah a Jesu Christa hung penna chu kimu le ahi na. Ahile hichea chu aman vannoi pumpi hi dinmun khat na ana koina chu ahin. Abana chun World Intercourse kiti, vannoi pumpi hi kikommat to theina khat le khat kihetna ana um tan ahi. Hiche hi khantouna dinga poimo ahin. Kaneo lai u chun, ipi ham, kho khat le kho khat jong hi ana kivil to behseh lou nei dan ahi. Hijeh chun chapang jong chu kho khat na che ahile lha thei lou, um thei lou, aning kitel jeng ahi na. Ahinla Pathen thu hung phat chun ahung kikhen le chun kho le kho khat hi ahung kichon ton, taona kimang khom in ahile, keiho kahung khen le na diu va pat chun kho dang a iche jongle nom akisa tan, mi ho jong chu akipol tan, ahung kihe tan ahi na. Hiche a pat chun khantouna ahung kinei nei tan ahi. Hiche a chu khantouna kiti hi culture khat bouseh, mi khat bouseh louvin, ihung kigop khom song song phat le hin, chena tamtah um a, setna jong chu um e jongle khantouna chu hung um ahi. Hijeh chun amaho ahung kigop khom lai uvin khantouna tamtah ahung um tan. Hiche a chun, Rome te ho hin transportation ho hi phatah in ahin sem uvin. Hijeh chun Rome abulpi uva pat chun, ama lenggam ho jouse chu kikommat tona, tui chunga chena hihen lang, leiset chunga chena hijongle, lampi hoitah in ahin sem tauve. Hiche ahin sem nauva chun, amaho hin, world traffic kiti Rome khopi a hin anei uvin, chuchu vannoi eipao a sei dinga chu vannoi lamka som ti dan ahi. Jao lam som iti dan na eipao a chu. Ahile hiche a chu thucheh ana kisei chu all roads lead to Rome kiti ahi na. Lampi jouse Rome a kilhung lut soh kei e kiti chu. Lamlen, lamneo thu ngailou a. Lamlen khat chu jai le Rome a che lut thei tina ahi chu. Hiche chu Pathen in ana gontoh ahin. Ipi jeh a ana gon, chu chu ngai ham iti le chun, seijui te hon, kipana thupha ahin sap phung nauva chu, hiche Rome te in lamlen ana sem u, lampi ana sem u chu, tui chung hita ta, leiset chung hita ta, amaho lam lha le uva Pathen thu asei u ahi. Hiche ho dinga chu Pathen in, when the fullness of the time was come, ati chu na. God prepared the whole world for the coming of the Son Jesus Christ. Hiche ho chu ana kigongtoh lou hile, kipana thupha chu iti chal ding tam na. Ei loipin masanga chu thinglhang kho a chu, kho khat le kho khat jong hi lampi ana um lou ahi. Kimo jot to ahi tiu chu na, gam ahi tiu ba chu. Ahile khantouna hung um phat na chu, jin lam hung kivah na, kho khat na pat na kho khat lampi hung kisem na pat na chu hung nom ahi tan ahi. Hiche tobanga chu, Rome te jong chun kho le kho jouse chu kichotmat tona ana sem u chu, seijui te hon jong hiche chu amanchah uva, kipana thupha ana seiphong na ana jah u chu Pathen in ana gontoh ahi, ti ahi. Abana chun Rome te hin ipi ana bol kit tauvam tile chun, chamna thu ana phongdoh uvin chu, Roman peace atiuvin. Vannoi hi chamna amaho sanga hatjo um talou, akinahpi ding um talou jeh a chu chamna um jeng ahin. Hiche chu amaho hin Pax Romana kiti, Roman peace kiti hi ana phongdoh uvin. Rome a, Rome le gam a chamna um e, ti hi ana phongdoh uvin ahi. Ahile amaho akhopi uva chun temple khat anei uvin, Janus temple kiti chu galsatna temple ahin. Hiche chu ipi ding, ipi a um ham iti ahile chun, gal aum ahile, hiche temple chu ahon u ahin, gal aum e tina ahin. Ahile gal aum louva chamna um phat le hiche chu akha jiu ahin, akot chu kihong talou ahin. Hijeh chun, Bible them ho, ahilouva history them ho seina kon chun, BC 29 dan a pat chun, hiche temple chu akikhah chah tai ti chu na. Jesu Christa hung pen chan chun. Ipi jeh a kikhah ham iti le chun, they proclaim that there is peace in Roman world na. Ahinla amaho in vannoi a chamna um e tia aseidoh vang uva chu, miho lungsunga chamna tahtah chu um dehlou chu. Ahile hiche vannoi hon chamna um e tia asei lai tah u, mi jousen chamna, chamna tia angaichat nauva asei lai tah uva chu, mi jouse dinga alungsung kisana chamna um theina dinga chu, Pathen in hiche phat lai tah chu Chapa Jesu Christa chamna leng chapa kiti na, Prince of Peace chu ahin sol ahi. Hiche jouse hi Pathen in ana gontoh ho chu ahi ti hi kimu ahi. Athumna dinga chun, Juda te a kona Pathen in ipi ana bol kit na ve kit leu hen. Greek te a kichai tan, Rome te a kichai tan, tuhin achaina le athumna dinga chun Jews te, Juda te a kona Pathen in thilgon khat nei kit tan, chamna jong aum tan, gal jong aum tapon ahi ti taute. Ahile hiche phat na chu ipi um tam iti ahile, mi jousen pao common language ajah kit uva ahile hin, thil tamtah hi ahung umdoh kit in, hiche spiritual line langa hin. Hichun Pathen in Jews te mangcha hin, Pathen khat seh houna ti hi, lampi ana kot nong kit dan chu monotheism akitin. Hiche laitah chun mysterious religion kiti khat hi ana nei uvin. Hiche iti hung kondoh ham iti ahile chun, gam chom chom a mi jouse hung kiloikhom uva, pao jong khat ahin tho uva, culture khat ahin tho tau phat u chun, amaho a Pathen hou ho le Pathen hou dan ho chu ahung kiheto tauvin ahi. Ahile, hiche lai Rome in lenggam khat, Rome in lenggam vai ana poh vang chun, culture ho le pao ho chu Greek in, Greece ten ana jo ho chu ana chepeh in, lekhabu khat chu kasim ahile, hiche Greek pao le Greek culture iti sei ding ham, avengbit tu tabang dan in Rome te chu aumdoh tauve ti chu na. Chuche chu Greek pao kithona lai, Greek culture chonna lai, Rome te sepai a hat vang uva chu, hiche mi ho pao uva chu vaipohna ana bol jeng u ahi. Ahile hiche lai chun amaho hi ipi hung ti tauvam iti ahile, ahung kihetto phat u chun, ama Pathen cheh hi ahin sei kit tauvin ahi. Ama Pathen cheh ahin sei uva ahile, asei jouse chun kei Pathen hi dih ahi, kei Pathen hi Pathen dihtah beh ahi, tia akisei cheh phat uva chu ama hi thil khat um hinte. Eiho jousen ka Pathen adih iti soh kei u hi, ahinla khatcha akitoh pon. Hijeh chun Pathen hi khat seh ahi bouvinte. Na. Pathen chu khat seh ahintin, ahinla eiho hi mun chom chom a um ihi jeh uva, pao chom chom a pat a hung khang ihi jeh uva chu, ihung pendohna gam pao pao uva chu ikikou khat u chu hintin. Ahivang Pathen chu khat seh ana hin khante, anti, ahin geldoh tauve. Hijeh chun, amaho chun Pathen khat seh houna ding thu hi ahin gel pan u ahitan ahi. Hichea ana kiloikhom ho chu Persia miten Ahura kiti, Amuda kiti Pathen ana hou uva, Greek miten Zeus, Zeus ti lam Zeus ti khat Pathen anei uvin. Rome ten Jupiter, Babylon ten Marduk, Egypt ten Thebes kiti ho ana nei uvin. Ahile hiche ho jouse chu ahung kigop khom phat u chun achaina chu ipi bol uvam iti ahile chun, hiche Pathen khat bou seh ahintin, min chom chom a ihet thu bou ahi ding jeh chun, tua pat in chu Pathen khat seh chu ti taute, ati uva ahile, amin ding ahe kit tapouvin na. Pathen khat monotheism achepi uva, Jews ten jong Pathen khat seh um e tia ahou bang u chun, mi jouse jong Pathen khat seh chu hou ding tia ahin chepi vang u chun, ahile amin ahet kit talou jeh u chun, ipi ti asei uvam iti ahile, mysterious God na, mysterious religion, ahilou ahile unknown God, mutheilou Pathen khat, Pathen dihtah khat seh tia ahou u ta chu. Chua chu, Solchah Paul jong Gospel kholjin abol laiya, Solchah bung 17 na kimu chu, Athens kho a chia chu asei chu la na. Nangho hi hou gut tah nahi ti thu kahe e, ajeh chu nakhopang uva maicham khat nasem nauva chun, to the unknown God nati uve, hetlou Pathen a ding ti maicham khat nanei uve ti chu na. Ahinla Solchah Paul chu chu amanchah a, ken Pathen chu, nahetlou Pathen chu naseipeh uvinge tia Jesu Christa present nabol khum ahi. Chua chu amahon Pathen khat seh chu alunglut tauve, ahivang amin ahet kit lou jeh a chu unknown God ana sei uve. Ahinla hiche phat laitah a chu, hiche Pathen khat seh ana seisei uva, hetlou pumpum a ana um pau Pathen Jesu Christa chu Pathen ahin sol e. Chujong chu Pathen in agontoh e na, Jews te mangcha. Ahile abana Jews te mangcha chun synagogue kiti, Pathen houna mun hi aum kit tan. Synagogue hi temple aset jou a Jews ten achen chen nau mun a aleikai ti dam, ma ana kisem u ahin. Hiche synagogue chun mi tamtah hi attract ti chu ahin thanopsah tan. Ajeh chu Juda te banga Pathen khat seh hou ding ahi ti asei jou chun Pathen khat chu hou ding ahi anti tauve. Hijeh chun Juda mi hilou ho jong chu Juda te hou bang banga Pathen khat hou dinga hung thanom ho jouse chu, Juda hou ding chu baptize abol uvin hitia chu ahou ahin khelsah ho chu proselyte akitin. Hitia chu mi tamtah chu Juda ho banga synagogue a lut theina ding le Pathen khat seh hou nom ho chu baptize abol uva, ahou chu, Pathen khat seh hou monotheism a chu che ding ho chu Proselyte akiti uvin e. Hiche synagogue ana sah ho chu ipi tia kimang kit nam iti ahile, seijuite ho Pathen a thu ahin sei phat u jong chun synagogue a chu alut uvin, Jesu Christa hetlou pumpum a ana hou pau, Pathen khat dinga ana gel pau chu Jesu Christa hi thu chu ana seidoh uvin ahi. Hiche jouse hi seijuiten ahin manchah thei u ahi ve na ahile, Pathen in ana gonto ahi. Chea chu, ahivangin phat alhin tan Pathen in achapa ahin sol e kitina, phat alhin ta, God, Pathen in prepare abol ho chu hiche jong hi ahi e, ti ahi. Ahile hiche laitah a mi jouse a dinga thil khat ana um chu ipi ham iti ahile chun hiti hin kajih. Mi jouse lunggil a Pathen a kinepna um cheh ahi. Koi Pathen hou hijongle, min Pathen khat ahou uva ahile hin, kinepna nei soh kei ahi. Kei vang chun kamu pon, Bible College a ka um laijin, ka kholang uva khun Meitei ho jong ana um jiuvin. Khatvei kache chun asei uvin. Kalval kiti chu business bol Meitei ho hung jiuvin. Meitei khat pa hi ka khote ho chun, nang jong Kalval nabol bol a Pathen dihlou nahou sangin, keiho Pathen hi hou tan ati uva ahile, hiche Meitei pa chun hitin asei e ti chu. Pathen hi tamtah kana hou ahin, ahinla kaphatchompi pon. Business kabol jongle kaphatchom pon. Tua kahou pa, kahin hou a pen hin, ka business bol hi themkhat ahung hoi jep e. Na, itiham khat a hiche jong hi kahou pa jong hi, kahung fail kit na ahile, nasei Pathen chu hou nange ti chu. Tua kahou pa jong hi ahung kisuh jep lou ahile, nasei u chu hou nange ti chu. Kagel ahile kanui jong ajan, chapang thu toh kilou chu na. Chu kasei nomna chu, itobang Pathen hijongle min khat chu Pathen ahou uva ahile, kinepna khat anei chu. Hiche kahou pa jeh hin, hiche pa jong chu ka business hoi in ti ta kinem hi chu. Kakinepna chu ana thon kha ta ahile, nangho seipa chu try nange ti chu ama hin na. Ahi tabanga chu mi jousen Pathen ahou uva ahile hin, kinepna khat nei cheh banga hin, hilai phat na Jesu Christa hung pen masang le ahung pen lai phat na miho jouse jong chun Pathen a hin kinepna khat anei cheh uvin. Ahi. Pathen hou jouse chun kinepna nei cheh ahin. Gentile te jong nikhat nila hin vana kon hin chamlenna khat hung um intin, nom in kileng inte ti hi agel u. Rome ten jong hitobang ma chu nikhat ni kinepna hung um intin tia ana gelna ho chu la asem uva, kelngoi chinna ho jong ana sah jiu na. Umdan chu ivet na ahile, Jesu Christa chamna lengpa hung ding, Satan khut a kona lhahdohna dinga hung ding pa, ahung ding Pathen in agonto mi jou, vannoi pumpi, nation ho keu hilou, mihem jouse lungsunga jong ana kigong chu chea chu, mihon chu angai tuntun, angaichat tuntun laitah uva chu, ahi pen pa iti dem Jesu Christa hung peng ahi, chea chu, phat alhin tan kiti ahi ti seidoh nom in ahi. Hiche chu Pathen in achapa Jesu Christa hung ding agonto na ho chu ahin. Akum khana ding langa lut taleu hen. Hitia chu chamna lengpa hung pen ding kisei gin chu Gentile te koma jong ana kithonglut ahitai. Juda mite bouseh lou, Israel mite bouseh lou, Gentile te lah a jong ana ginglut ahitai ti ahi. Jesu pen hi accidental a hung peng ahipon, phatah a ima jouse kigong tup chan a, hiche jouva Pathen in achapa chu ahin sol ahibouve. Abula kasei chu kahin velkot kit ahin. Juda ten lunggil tah a anga jing u, vannoi pumpi a Gentile ten hephalou puma athanoppiu chamna lengpa chu ahung peng tai. Isaiah bung 9 a, bung 6 bung 9 a kimu banga chu chamna lengpa kiti chu ahung peng tai. Juda te jong ana nga jing u, Gentile te jong helou pumpuma ana thanoppiu chamna lengpa chu ahung peng tan. Eden kho a vah taitai la kisem ho. Chutah le chun, zalenna hung kol ni asoh taitai na kisei ho. Hiche hi ahi ti ahi. Hiche chun hiche Christmas thu ahin. Hijeh chun Christmas iman phat le, chu hi phatah a igel a, Jesu Christa a Pathen in athilgon ho, amasa isei chu chapa hina dinga kigotna ti chu, apa in atehpi phat lhin tah kahsea, cha tahtah a kisim theilou banga chu eiho jong Jesu Christa lhatdohna hi Pathen in eihin gonpi uva hi, ama cha hithei ding phat ahi chu ana gonto soh kei laitah a, Jesu Christa hung pen hi Pathen cha hitheina ding Christmas ahi ti hi, tunia thusei ngai jouse hon ihet ding uva kahin seidoh kit ahin. Hiche seiva kona eiho dinga application ding chu themkhat kajih doh in, hiche chu hin sim inge kate. Vannoi pumpi chunga lunglut hiche Jesu Christa chemna thu hi nang sunga jong lunglut hinam ti hi kigel diu katah kanom in ahi. Ajeh chu Jesu Christa neiho jouse hin chemna kinei ahi. Jesu Christa chemna leng chapa chu kanei tai tia, a insah inlhang, asopi unau toh kichem theilou mihem kiti chu chemna lengpa chu alungsunga vai ahom lou tina ahi. Chua chu vannoi pumpi sunga lunglut chu nang sunga lunglut hinam ti i kikhol ding u poimo e. Abana Christmas namanna ding hi itobanga nakigon em? Christmas kimanna ni hi i kigong soh kei jiuvin. Ahin i neo lai ding chun Christmas hung lhun ding ahile von thah kichoh ding ipi bang khat nakigong jin ahi. Nahoi ti nakigon vam kahepon, kei jong kahinkho chu kaga ve na hile, i neo lai chu Christmas hung hile von thah kichoh ding. Chutah le, pasal hi jeh a chu toy pistol ho kichoh ding, na. Abang chu balloon ho chu kigong nauvin. Chutah le changpol poh teitei ding hi jeh chun, koiman phone ahal thei lou diu ahi Christmas tah a kiti a na. Changpol kakipoh jeh a. Houin jong chu kisit kit na, hol mong mong kha chom a sah ding. Chua chu changpol la tou ding, na ti chu. Kigon nau chu. I hung let jep kit na hile, tuchung Christmas a hi, khaini be mum teitei ding. Beri jong khat be chep ding kita, kichoh kit chu kati. Hilou ham? Kei Christmas kigon dan kahin sei o. Chua chu khatvei khaini kamum le kakham a, lenkhom a kijao thei talou. In a kache a khangphei a kaimut le kanu in, naimu sa lupna kimu tang ta, lupna kaimu nom e kati. A kei chu la khaini kham kahi. Lenkhomna hoitah a kijao nom a kikham chu na i lung kipei jing chu chua chu. Hiti chu na ki ahi. Abana chu sei kit ding ahile. Bol vang chu kabol kha pon jongle mi tamtah in abol chu ipi ham tile. Pasal hi jeh a chu. Tuchung Christmas a hi nungah khat beh heldoh teitei ding kit. Na, um chu na hitobang kigotna chu um chu. Aban kit chu kive kit nang le tuchung Christmas a hi ju jang khat don teitei ding kit mai thei chu. Chu mi tamtah Christmas kigotna chu na. Pathen in achapa Jesu Christa hung gonna ho hi lamdang tah ahi chu. Ahile eiho jong Christian hina chu iti kigon nam na. Gel ngai. Von thah nei ding ham? Gift thupi tah mu ding ham? Party bol a golnom a che teitei ding ham? Ahilouva le chun relationship thah nei ding ham? Nungah gollhang ho ding ahi na. Chutah le chun business thah tah bol a profit bou seh hol ding ham? Na. Christmas hi mi tamtah business profit na gel chu. Vele chu Christmas hung lhun phat le chun Christian lou ho jouse jong hin Christmas mang gu ve tau, hichu business bol ho ding ahi na. Mun jouse a hin star um intin Christmas decoration bol jouse jo kit ve tau. Christmas a kineppi chu ma jong, ipi a kineppi ham, a business khantouna ding chu. Eiho a la ipi ahi ding na. Pathen chu themkhat beh het be nge ti ngai chu na, pe kigon. Tuchung Christmas kamanna dingin Pathen hi themkhat beh kahet be ding. Pathen hi kahet jou kei tai kiti thei lou chu. Kihet be, kihet be, kihet be chu. I het be chana chu, lhagao hinkho chu kikhangtou tou vintin. Mi chonse le mi thenglou ti dam, i chu kihe be be intin, Pathen chu kinai be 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 tou na. Chijeh a Pakai chun molvum a thuhilna chu, lhagao a vai chu nunnom nahi uve ti. Mi jat khat in chu khu a kot khel kit jin. Tulai hi lhagao lama kavaichat dan hi, ji kom tei kom a kikhom nom tei ti kit ve tau. Ahile Bible chu lhagao a vai chu nunnom nahi uve ti chu na. Lhagao a vaicha kiti chu, mi vaicha ho khun kichol hi la, aneh ding ahol hol jing chu na, aphatai tilou chu. Hiche tabang khu seina chu. Pathen thu hol hol jing ho chu lhagao a vaicha kisei chu, chu chu nunnom e kiti chu. Ahol nom lou ho khu lhagao a vaicha lou chu na. Pathen chu iha hol chana chu hol hol ding kilung kithanom ve to. Ihet be chana chu het be ding kinom nom jing intin. Ama toh kipolkhom chu kipolkhom khom nom jing e. Hichu khu Christmas a i ki preparation na dingin kadei je. Abana chun Christmas naman thei kit na kon hin nachondan dihlou khat beh kisemphatna nei jin na. Christmas thu hi patai sei a i vet na hile, Christmas mang ho jong hi khatvei le chu i sei ding hin, serial a i che jeh chun. Christmas mang ho jong hi ajat chom chom a mang um ahi na. Eihon iti man dem? I chondan phalou khat beh chu kisemphatna nei thei chu pha ahi chu. Christmas houbung ati in langa hon na. Adang la kikhom kha mong mong lou. Christmas hung hi phat le hung kikhom. Ahi chu jong chu lenkhom ham khat thanom, sani ham khat thanom mana hung ti e. Reverend Solal in, kikhom kha lou ho jong Christmas san ni ngam ve tau vo ti. Ahile Christmas phat le chun atahbeh a, kikhom kha lou ho jong thanom chu na, kidang hilou a. I thanomna ho chu ipi jeh a dem ti chu geltoh ngai chu na. Chutah le, apengthah lou lai khat dinga chu Christmas hi huhhingpu toh kimuto nikho Christmas hi ding ahi. Chutah le chun, Pathen natohna dinga sum le pai tha le jung sen ngam ngai hi chu. Jesu Christa hung penna dinga hi Mary le Joseph mi chan gei safal abol ham na. Ute khat in hiche thu asei ahile asei val jam in. Hitin asei. Christmas lhunkim jana thusei asah dan u ahi. Mary le Joseph chu jin lhun in um talou jeh chu bong in a chu um lhon le. Bong in a um lhon laitah chun Mary asohpa hung lhin phat chun Joseph jong chun kino tah in bong e ho chu ulpai lang lung in athi e tin na. Aga mu ham kihelou na. Bong hinam jong kihelou in khatvei le sei diu ahin. Jesu Christa penna chu bong in hi e hilou ham ti chu sei diu ahin na. Mary le Joseph jong chu gancha insunga um lhon chu thil nom hilou chu na. They suffer a lot na. Ahile jong Christmas ibolna uva hi, Pathen a dinga hi mi kimkhat chu tukum a Pathen a katohna dinga, lhasia hijat beh a kapan ding ahi. Ahilou, hiche kabol ding ti beh khat chu, asei nom kei chu, eiho sei tete katina vang ahipon. Tukum sangin ahung lhung kit ding kum a hi, ahilou Christmas naman a kona hi, Pathen natohna hi themkhat beh na. Soma khat napeh lou jongle, napeh ding. Kikhom a nache jing kei lou, che jing kei ding beh ham na. Umdan chu, taona naman lou uva chun, taona mang jing beh ding ham khat na chu nakigel a, ahijongle chun. Then you are having a good preparation na. Abana chun, Ahiva chu relationship thah nei ding ho thu isei uvin. Minu mipa ho hijongle igel ding u chu. Mi jal a ihung len nop phat le hin. Relationship jong hi kisuse thei ahi na. Chujeh chu Mary le Joseph banga hi, hi relationship hi stronger na, sem be cheh cheh ding ti hi, igeltoh diuvin kadeisah. Hitia chu ikigo nai le chun, then we are having a good preparation for the coming or celebration of the birth of Jesus Christ ti hi, ti hi isei nom u ahi. Hichun tunia phat alhin tah in Pathen achapa in sol e kiti, Pathen in phatah thil jouse agontoh ahin, photlona hung peng ahipon, agontoh soh kei a chuti a achapa in sol ahi. Hijeh chun hiche eiho isochatna Pathen in agontoh ahi jeh chun, sochatna nei ute Christmas hi, ti isei u hichan chu hintin, Pathen in athuseina abonchan in phatthei boh peh tahen, kakipah e.